Kabisan, para karing kakasal, yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Carenzo Benson Guevara, manuknangan king Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Luis Joy Hernandez Salak, manuknangan king San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king September 12, 2026, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Mac Farlane de Leon Villanueva, manuknangan king Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Christina Lynn Mesa, manuknangan king Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king October 24, 2026, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balu nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat dang ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Kaniting banal a misa, yabe tala naman pu king kekatamung panalangin, kapasalamatan, Ministry of Lectors and Commentators, Peter Pan Funeral Parlor and Services, Mr. and Mrs. Jaime and Angelita Gopez, Annalisa and Edsel Villapando, Gloria Matic, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Eduardo and Frida Gomez, Dolly Canda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Aurelio and Rowena Escoto, Homer and Vilma Valencia, Dionisio and Frida Braceros, Nina Pineda, Rosario Rublico, John Noriel Celso, Caitlin Joy Escoto, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Alicia Samia, Rosie Gopez, Allen and Jesse Hazel Natividad, Jewel Mavis and John Matthew Mendoza Coloso, at i Jonah Chris Rivera, kambe da ring karelang familia. Para king aldo nang kebaitan Maria Carlos at king first birthday nang Jero Miguel Henzon. Para king malagwang kapaldanan nang Lyriel Solis. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung minuna nang migpainawa, yu linusan na king maligayang kayarian ding kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, Ernesto, Leonila, Cesario, Marina. At para king death anniversary nang Dorotea Tagorda, Brigida Carrion, Lilia Liandelar, at para king 40 days nang Nilo Liangco. Ding kaladua da ri Victoria, Mark Christian, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Gerald, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Delfina, Hilarion, Dalisay, Danilo, Justino, Gilbert, Raquel, Elisa, Pedro, Alicia, Simeon, Victoria, Armando, Joel, Romeo, Teresita, John Angel, Horacio, Albert, Alfredo, Regina, Francisca, Maria Luz, Remedios, Florentino, Antonio, Ariel, Florentina, Epitacio, Romeo, Ruben, Alfredo, Domingo, Anita, Leonarda, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a familia, atyu tana king ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun anting metung a familia, abayan tala pu ring koro para king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mitukuran, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nagpapayumu. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Dios, ing grasya ampong kapayapan mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Wa man e kalahi, e kalupa kasalpantayanan, e sasamba king metung a Dios. Meyaus ya pansin at melambut ya pusu ing Ginu, uli na ning pepakit nang kasalpantayanan ning metung a dayuan. Ing kanan e ya ali napit king Ginu ban pasaup kaya. Nanu ya itsura ing kasalpantayanan a pepakit na niting kanan e ya? O ini mu naman sana ing klasing kasalpantayanan atin tamu, itamung magkapilit tuki kagulutan ning Ginu. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya ta la ring kekatang sarili at sisian tamu ing agawa tang kasalanan. King mitmung kapakumbaban, nga tamung sumabi, Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, karing malugud keka, ing tula e abut ilarawan makapanaya. Katmuan mu la ring pusu mi para keka king sablang bage, at migit king sabla, idala na kami at isadsad king pengaku mu, a mimigit e palak king nanu pa mang aliwang malyaring pagnasan mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti keni ing sasabian ning Ginu, tuntunan yu ing katuliran, mirapat-dapat kayu king matulid, uling malapit nang datang ing pamagligtas ku, at malapit nang mipakilala ing katuliran ku. Ding sablang dayuan a makipamalen king Ginu, ban samban de at luguran de ing lagyu na, at sumuyu la kaya. Ding sablang gumalang king Sabat, at e re labagan king makananu pa man, at tupad mipnung katapatan king kasunduan ku. Deti, pawa ku lang idala king banal kung bunduk. Kapnuan ku lang tula king paglub da king bale kung pipanalanginan. Ding ain dang durulukan at aliwa ra pang sakripisyu, matanggap la king altar ku. Pablasang ing bale ku, mayaus yang bale ning panalangin para karing sablang tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. Kalunusan na kata sa ning Dios at panuanan na katamu, at sunlag ya sang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad, akilala na la ring dalan mu, at ding bansa abalu ra ing makaligtas a upaya mu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. Ding bansa, magsaya la sa't pasidalit mipnung tula, ampat ika ing mimiral. Panibalan mo king katuliran ding sablang tau. Ika ing tumaid karing bansa keti king labuad. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios, angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka, purian da ka sa ring sablang tau. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Ngeni, ini naman ing asabi ku kekayu, Hentil. Mituburan ku bang maging apostol karing Hentil, at bina kung pagmaragul ing obra ku. Mekad, king kapamilatan na niti, ding kakung sariling kalahi, apapangalaluan ku la, inggil king lingap ku kekayu. At king paralan a yan, malyari ku lang aligtas ding mapilan karela. Isipan yu namu nung nu anti ing maging pakinabang. Kanitang ding kalahi ku mipaimburisan la, ing yatu naman misut ya king Dios. Pota pa kayang matanggap no king Dios, nanu naman ing maging bunga. Alang aliwa nune ing pangasubli dang mie ring mete. Uling ing Dios e biasang mamaliwa isip tungkul karing kalam na at karing inaus na. Antimo nung makananung ikayung e meging mapamintu king Dios king milabas a panaun, malyari yu ngening kakamtan ing pakalulu na. Pauli ning e ra pamamintu ring Judio, makanyan mu naman ding Judio a e mamintu ngeni king Dios, ila man kamtan da ing pakalulu na, pauli ning pakalulung pepakit ning Dios kekayu. Uling ing Dios, pepabure na lang mengabihag ding sablang tau king sarili rang kapanyalangsangan, ban kanita malyari nang pakit ing pakalulu na karela ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing Mayap a Balita. Linibut ya i Jesus king kabilugan na Galilea. Tuturu ya karing karelang sinagoga. Panaral na ing Mayap a Balita ning kayarian ning Dios. At pakayapan na la ring tau karing miyaliwa rang sakit ampong kapanamdaman. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan neng Jesus ing Genesaret at minta ya king sasakupan da ring siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya kaya at nganang dinalung, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ko pu kanaku. Alipanan ne ning demonyu ing anak kung babai. Masakit yang tutu daralanan." Dapot e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring kayang alagad at pekisabi ra kaya, "Palakwan yu ne, e na katamu patugutan tutukyan at tutu yang masigla." Kanita nganang mekibat Jesus, "Mituburan ku bukud mu karing tupa nang melili ning Israel." Panamdam na kaniti ning Cananea, linapit ya't siniklod king arapan nang Jesus. "Saupan yu na ku sa pu, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot mekibat ya i Jesus, "E mayap ing kuanan ing pamangan da ring anak at iyugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu makapangan no man king mugmug a mangayugse king lamesa ring karelang amu. Kanita nganang mekibat Jesus, "Babae, katibe mu kasalpantayanan, matupad ing kekang aduan." Kanita mu rin kinayap ya ing anak ning Cananea. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Balu ku pu, alub yu na kanyan, mayari na ing misa. Ba na kong magumpisang makapamipi. Palage ku na pun, binabad yu na ing maputi. O yan, mamaldo na. Makapamipi tang bagya. Siguru dimdam yu na iting kwentu, minsan king metung a parokya, atin dinatang metung a lalaki, at nganang mekisabi king pari, "Among, malyari ke pung pabinyag ing asu ku?" ngana. "Binyag? Binyagan ta ing asu mu?" ngana. "O, e tano man bibinyagan ding animalis, deng sakramentu, para la kareng tau." "Ay, Among, kasi pu, ini pung asu mi ngeni, balamu pu pamilya na ing turing mi kaya. Kaluguran mi ya pung kaluguran at buri mi ya pung tutuking sisimba. Nya ita pu e ya pa Katoliko. Buri mi pu sana mabinyag ya, ba ya pung maging Katoliko," ngana ning makibandi. "E ya pin pwedeng binyagan ing asu mu, uling e la para karing animalis ding sakramentu, para la kareng tau." Mipatalanga itang lalaki, ikit ne ing kisami ning pisamban, masisira ne. Ngana ning lalaki, "A, makanta pu, Among, sayang pu," ngana. "Nung pu sanang binyagan ye ing asu ku, mag-donate ku pung 50,000, bang kanita pu apagawa ye ing kisami ning pisamban yu," ngana. Kaya ngana ning pari, "A, makanyan, o atyu no wari reng tegawa ning asu mu. O keni, binyagan ta ne," ngana, "nung atyu na la," ngana. O ita, keng alagang 50,000 pampagawang kisaming pisamban, mekwa ya kiliti ing pari. Ita mu ngan atin tangang kiliti. Mekad purian mya ing metung a tau, "Mars, kalagu mu ngeni, blooming ka. Paraman mu na kung 2,000." Akwa mu ne kiliti, sagli yang makabagut pera, ban iparam na keka. O kaya ing metung, mekad paglutu myang manyaman, akwa mu ne mayna. Atin tangan kanya-kanyang soft spot, ngara, kiliti. Ing Ginu, makanyan yang makanyan ing milyari king ebanghelyo. The same scenario happened. Potang ikwa me kiliti ing metung a tau, ing wa, maging yang ali. Ing ali, maging yang wa. Potang ikwa me kiliti ing metung a tau, ing e na buring gawan, mekad gawan na, uling ikwa me mayna. Mekwa ya mayna ing Ginu king ebanghelyo. Mekwa ya kiliti king babai. E dapat iyugse ing pamangan para kareng anak, kareng asu, ngana ning Ginu. Metung yang pamaninsultu ita king babai. Bayu pa ita, kukulait ne. "Ginu, anak nang David, malunus ko pu kanaku." Kukulait ne, tukyan-tukyan na la. Ing kekatang Ginu, e ne man mosikasu, nonchalant ya. "Ah, sige, bala kang maus, sige." Anggang mayap pa rin ing disipulu, mekulitan la. At, "Ginu, palakwan yu ne pu, ne pung kainge, maistorbu tamu." Kanita ya pa, mekibat ing Ginu keng kulait na ning babai. Ing pakibat na, mekad e man mo malambis a pakibat. It was a hostile response. E mayap ing iyugse ing pamangan da ring anak kareng asu. O makanyan ing pakibat na. Kasi pin, Cananea ya ing babaing iti. Tau ya Canaan. Para kareng Hudyu, deng tau Canaan, dayuan la. E do kapareho paniwalan. E do kapareho sasalpantayanan. E la kabalen, e la kalahi. Mengari lang asu. Mengari lang sampid. Ninu reng anak a amanuanan ning Ginu? Deng Israelita, reng Cananea, e la kayabe kareta. Nya pin, ing mumuna nang amanu ning Ginu keng babai, it was a seemingly hostile response. Pero e ya mig-back out ing babai. Sinulung na ing pamakisabi na, mekibat ya kaya. Nya king katataulian, me-impress ya ing Ginu kaya. Mekua ya kiliti, nang sinabi na, "Babai, katibe mu kasalpantayanan. Sige, matupad keka ing anyawaran mu." Nanu yang klaseng kasalpantayanan ing pepakit ning babai king Ginu? Ot me-impress ya ing Ginu, ot mekua ya kiliti, ot melambut ya pusu? Ing kasalpantayanan a pepakit na, munang dili, kasalpantayanan yang makulit, mamilit. It was a persistent faith. A faith that is persistent. Makulit, mamilit. E mu ku sikaso, e ku tuknang maus keka. E mu ku pakibatan, sige, maus at maus ku keka, e ku tuknang. Malagad ka manakit taung makanyan. Uling maralas, ing tau, potang mapilan a minyawad ya, e ya mipagbigyan, e ne manyawad pasibayu. Potang menalangin ya, e ya mipagbigyan, ma-discourage ne king panalangin na. Pero ing babaing iti, migkapilit yang memilit, mengulit king Ginu. O ita ing mumunang makapagpalambut king pusu na ning Dios. Itamung tau, mayna tamu pasensya kareng makulit. E tala buri reng makulit. E tamu buring kukulitan. Pero balamu ing Ginu, buri-buri na ing kukulitan. Buri no reng makulit king pamanalangin. Nya ikayu pu, atin kong anyawaran king Ginu anggang ngeni e na pa babie? Atin kayung pangulit kaya na anggang ngeni e pa mipagkalob? Kumayap na ku pu sana king sakit ku, anggang ngeni masakit ka pa. Salese na pu sana ing bie mi, anggang ngeni magkasakit ko pa. Tinu ne pu sana ing anak ku, anggang ngeni kabalan ya pa. Salese ne pu sana ing kanakung asawa, anggang ngeni makanyan ya pa. E ka tutuknang mangulit. Male mu, akua mi mu naman mayna ing Dios king kasalpantayanan a makulit. Kadua, ing kadua nang itsura ning kasalpantayanan ning babai, kasalpantayanan yang makikababan lub. Inyang ausan ne ning Ginung e dapat iyugse karing asu, dapat kanita meinsultu ne. At nung matas ya lub, dapat kanita ginulut ne. Dapat sinabi nang, "E di nung ali, ali. Ninu mo wari ka? Bantu na kung aliwang propetang lapitan ku. Ika waring diling propeta. Ika waring biasang magmilagru." Ngana mo siguro ning babai, nung matas ya lub. O neng ali, migpakumbaba ya pa. Andiyan pung reng asu, makapangano mang tagan-tagan, latak ibat kareng karelang panginuan. Anyawaran na rugu ring babai, latak mu. E na ku man pu, e ku ne man pu anyawaran ing buung fried chicken, Ginu, ing anyawaran ku mu pu itang mugmug a manganakbag. A faith that is humble. Potang sisiklaud ka king pamanalangin, e mu pwedeng sabian king Ginung, "O yan a, Ginu, manalangin ku, sisimba ku, magrosaryu ku." Ba, dapat ibie mu kaku ing anyawaran ku, karapatan ku ita. E ka pwedeng sisiklaud king pamanalangin, manyawad, at the same time, you feel entitled karing grasyang dapat mung tanggapan. Alang dapat keka, alang dapat kekatamu. Grasya mu ngan. Buri nang sabian, itamu ngan mengari tamung asu, manaya king mibie kekatamu. Manaya king grasyang ibie na kekatamu ning Dios. O yan ing klaseng kasalpantayanan a mekapagpalambut keng pusu na ning Ginu. Ing klase ning kasalpantayanan menikwa king kiliti ning Ginu. Kasalpantayanang makulit, kasalpantayanang makikababan. A faith that is persistent, a faith that is humble. Nya nung atin kang anyawaran king Ginu, anggang ngeni nonchalant ya pa, tahimik ya, e na pa bibie, E ka masisira lub. Magkapilit ka king pamanyawad. Mekad, kalupa ning Cananea, tumiman ya naman keka ing Dios. Akwa mya mu rin kiliti ing Ibpa. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa, a mibuklat king kayang pusu at pibale-bale karing sablang magdulap kaya. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia maging malingap ya king bie at pamangailangan ning yatu ngening kasalukuyan at atuklasan na la king keyang inspirasyun ding dalan painturu king kapanaligan Kristianu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban mikalugal king makalaganap a iglesia para king kultural nang pibandian ning balang bansa at para king pamipasiag king metung mu't parehung kasalpantayanan king miyayaliwang lengguahe o porma king pamikapahayag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ding Judio, ing minunang balayan a inaus ning Dios, akit dang matupad ing karelang kapanayan, at misan a aldo, atuklasan de i Kristo anting karelang talapagligtas. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban abuklat tala ring kekatang pusu't pibale-bale karing masakit tanggapan da ding dayuan, takas ding alang kapanintunan at kalulu, biktima ning kalibakan at pamipasakit. Ban gawan tamu ing kekatang agyu, ban ibayu tala king makatau at makakristianung kapamisanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban itang atyu keti, mikamasabal tamu naman karing ala keti uling miwale la king Santa Iglesia, ban ding kekatang bie ipayag de i Kristo karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, e mu sana paintulutan kapilan man ing maging metung keng makabukud at makagyu na king sariling grupu, nune bagkus gawan mu keng metung a tune komunidad a makabuklat karing sablang tau at king karelang pamangailangan. alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain mi, king pamaganap mi ning maligayang pamilibayan lamak da ring banal mung misteryo, king pamidaun mi kareti muring pigkalub mu, ikami sana mismu ing pangaintuliran ming, ika sana mismu ing pangaintuliran ming tatanggapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king tinubud me kekaming metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage subali mu king kasalanan. Ba mu ping akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, pupurian da ka, kambe ring sablang anghel ampong banal ning banua, daralit kami, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, relihiyosa king mabilug a yatu, anti mu rin ding sablang susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming pepainawa na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kulitan taya ing kekatang Ibpa king pamanyawad king kalam a kailangan tamu king aldo-aldo, king panalanging tiru na mismu ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake tayu king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan kekongan pu. May this body and blood of Christ bring salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing lunus at lugud ning Ibpa para karing sabla. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan niting sakramentong tinggap mi, miyayagum kami kang Kristo. Panigapu mi king mipnung kapakumbaban, ing miwangis kami sanang lalu kaya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum alang kapupusan kaya karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kasalpantayanan makapagpalambut king pusu ning Dios, manikwa king kiliti ning Ginu. Kasalpantayanan yang makulit, mamilit. Kasalpantayanan yang mababa, manyawad. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, biayan yu ing kasalpantayanan yu king mapaglunus a Ginu. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan pu.